Terbuka acara narong dihita ima halaman 12. Tapahibul marhata tapahohom nari bagas joro naksoni nari bagas tabi martangiang mahita di bagasa rohat tabi. Amin. Mari dehita siang buku ede nomor 24 ayat 1-2. Mar hite-hite guar ni rebata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus manaon na porsuk humokop hamu, tumadikon tiruan di hamu, asa di huton hamu bogas ni pakna, indang adong dosa di ulay bana, indang jupang akal di bagasan pamanganna, indang mangisahi ibana di nahona Isak, indang mangasupi ibana di namanaon na porsuk, ay di pasahat do tusi panguhum si tigor rohai. Haleluya, martangiang mahita, ale amanami na di bandu agijang, para sirohana sumurung di sude jolma,
ndang diolani ho anakmu nasasadai, dilehon ho do ibana humokop hami, mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinapsilang, saya patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami makaporseai hasesani dosa nami, asa unang madeli hami alani dosa nami, alai asapos situtu rohanami di asini roham nagodangi, saya tangi hom matangi yang namion, nahusok bahon hami tuho, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Mari dehita. Dungi ditakup aka soldadu dohot iduk nasida rodi akan aposo ni Jahudi ma Jesus iboto nasida do nahufatahoni. Dungi di Jesus somoni di pastap sada opas na jongjong isi na idana uhut na dido somoni mapangalusi tusibuan ini. Dungi nina Jesus ma mengalusi ibana ya nahurang nahudok hajong jokon nahurang alai anggona honado puasa pasta pemuau. Asa disuruh si Hannas ma ibana nauk tinalii tu si Tuan malim si Kayapas disido marpungu akka si boto surat dohos si Tuan natorop alai saya mangihuti do si Petrus madau-dau sah rodi alaman ni si Tuan malimi laos bongot ma ibana tu bagasan lahu huddul tu si dohot akka naposo marnida ujungna. Natuk mambahe ibana harutan hosa alai ampehe torop akas indah ninggap dan adung cupangsa alai perpudi Roma dua halak nin nama didok halak on terbahen audo mengalohai joro ni debata
jala pajongjongonna i sumuang toluari dungi hehema situani malimi madok ibana indang alusamu na hinatidakkon nasida do pakko alai sai hohomdo yanggo Jesus Dumi ipakuli siswa di malima ibana upatolo maho tu batas pamului asa di pawaho Tuhani manang natutuho Kristus anak di debata dungi di dok Yesus matibana songona di dok mi matutu alai dok ma Tuhamu olah nion mai domuna anak mijol mai hudul di siang hagogoon jalaro di atas niana gabe diribakkon situani malimima paheanna huhut maddok na mangaleai debatado ibana pola dope luluan sitidangi nunga di begehamu pengalusinai behado di rohamuna dungi ninna nasida ma maddok ibana marutang hosa ma ibana jadi ditijuri nasida ma bohina nadeba manobuk nadeba mangalisingi huhut maddok surirangi hami Kristus isedo na mamunuho hudul do yang si Petrus dialamani jadi didapotton sada paropuam maibana maddok doho dongan ni Yesus nasian Galileai alai di porso si Petrus do di dokma indang adong huboto jala indang huatusi nani dokmi laos ruar ma ibana tualaman jolo-jolo jala martahuak mamanuk alai marida ibana diulahi naposo burburi mamandok wakana jonjong isi odo saya siana sida alai mamorso muse anggo ibana jadi dok satu kinari didok akan jonjong isi mamuse mandok ibana tomon dodana sida doho ai halak Galilea doho gabe dipukas Petrus mamam pura-pura dina hubut manolong-nolong dan tanda jomana didok munai dungi mitor martahuak mamanuk padua halihon jadi diingos si Petrus ma nanidok ni Yesus tu ibana nama dok
Tulu hali do suada honomu au adorak so martahuak manuk patulu halihon jala marningoti tumatangis maibana. Jadi dung diida si Judas parjehei nanaing hona uhum nama Yesus disolsoli marohana di paula ma na 30 rupiai tu akka situani malim dohot tu situani bangsoi nin nama salah doau hujehehon hape naso marpipot. Alai dina nasidama damro dihamini podo nasahisi jadi ditipalho mameraki tu bagas joroi laos nurut siani lao manikot alai dibuat situani malimi mahepeni ni nama dan jadi padomon pakani joroi aitu horni mudar doi. Jadi mardos ni rohama nasida manur hossa tuladang ni paddehudon bahen perbedaan ni halak dagang alanido ubahen margoari ladang mudar rodi sadarion. Amen. Asari togihon nasida ma Jesus siat jolo ni si Kayapas tu kantor alai sugot mai manogoti ndang na bongot yanggo nasida tu kantor asa unang tersubang nasida laho mangaton paskai gaberuar masilatus madapoton nasida di dokma pangaluan dia do dibuan hamu dopak halak on Dili dina nasida mama halusi au unang si bare na jahat halakon dan tagamon pasahaton nami ibanan tuho alai dina silatus mandok nasida buan hamu maibana uhum hamu maibana maruru tu adatuna alai ninna akahalak jahudi ma madok ibana ndang jadi pusaon nami manang ise jadi dialuhon nasida ma ibana ninna ma nadapot hami doon babalik-balikon bangso nami jalan mangorai mangalehon guguat tu kesari dipadok Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti 100 makatona di Joma Yesus di dokma atehe odo Raja di Jogi Roma alus di Yesus nasian roham do nani doi mana
harimau tuau. Gabe dialusi silatus ma bangsomi dohot akasit tuani malimi do pasahaton hoto au. Ahado nabi nahemu jadi dialusi Yesus ma dang sian portibion harajokku au sian portibion harajokku dang tarbahen somangalo akkana posokku asa unang sahat au tutangan ni halak Jahudi alai dang sisongoni harajokku. Duni dina 100 mamandok ibana asara jaroho jadi dina Yesus mamaharusi somona nindokni matutu raja doa ubahe natuku au jala ubahe nahawa tu pertibion asar hatindakon hasitomani ganuk nasian hasitomani tangi holoni dohataku. Jadi ninna silatus mamadok ibana aha mai hasit tongani jadi dung didok songoni ruar ma ibana muse manopot akka Jahudi madok tunasida dangjuk pangau manang dia salana. Digogohon nasida mamadok diguturi ibana do bangsoi ay mangajari do ibana desadok tano Judea mamukka sian Galilea sahat tuson alai ubegi silatus manukum ma ibana manang halak Galilea do ibana. Jadi di bawah sisi pembangunan sisi Herodes sana disuruh ma ibana tujolo isi Herodes ay tongon do ibana di hutan Yerusalem juri. Marnida Yesus Herodesi las situtu marohana ainani alelengna sainaing idaon na ibana ala naung dibege baritana jala di arop rohana idaonna tadda sian ibana sipatu paonna jadi godang-godang ma disukuton tu ibana alai endang dialusi Yesus ibana. Di sini akas tuani marim loh suatu surat jala gogo lo ibana dialuhon ia si Herodes rapo domana direhe jala dilealea do ibana disolukon mapahea manda tu ibana laos somoni ma disuruh ibana mula latus. Jadi dinasadari ima marale-ale si Herodes doho silatus aina masih hosomat do yang gonasida naselao.
Alai peamdo di palua panguhumi di pestai sahala na tarhurung. Marguru tuna tinodo ni natorop. Ala adong tarhurung ujui sada parjahat na sumalim margoar si Barabas. Jadi napungui nasida didok silatus matu nasida. Isedo dipangido hamu paluaku si Barabas manang Yesus na targoar Kristus. Ay diboto do lateni roha nasida do ubahen na dipasahat nasida Yesus. Alai seni sosoi akasituan maling dohon situan dan toro. Asa dipangido nasida malua si Barabas. Alai puslaut doyang do Yesus. Dungi ninna panguhumima madok nasida. Ise sian na duai dipangido hamu paluaku. Jadi didok nasida ma si Barabas. Dungi didok 100 mantu nasida. Atau aha mabahen kutu Yesus natar keluar Kristus. Gabe sude ma nasida madok persilakom ma. Alai ninna panguhumima ayahama najat dibahen. Jadi lam gogo ma dipajau-jauhon. Persilakom ma. Dungi ditogu silatus ma Yesus didokkom ma lisingan. Jadi didadani akka soldadu ma akka suksang duri bahen tupal. Dia pehom mai tu uluna. Baju dab ma dia liton tu dagingna. Dungi Roma nasida di jolona madok. Tabi diho ale raja Yahudi. Laos dipastapi ma ibana. Dungi luar manusia silatus. Didok matwa kajahudi, didahamu ma, hutogi hondo ibana tujolomuna, asa dibotohamu aswadu cepak mau salana. Lausuar ma Yesus majuju susang duri jalan maraju dadap. Jadi didok silatus matu nasida, didahamu ma jolmai, asa dung di ida akka situani malim, dohot akka naposo ni Yahudi ibana, dijauhon nasida ma persilakon ma ibana. Dumi didok silatus matu nasida, buan hamu ma ibana, persilakon hamu ma, aida cupang au salana, gabe dialusi akal Yahudi ma ibana, nihina marguru tupatik nami, ikon maru tamosa ma ibana, ai dibayang goderina anak niribata, umbegei silatus lam ganda ma biarna. Dungi sundai silatus
parsilakon maibana, dungi di 200 matuna sida, parsilakonongku mara jamuna, jadi dialus si atas situan malima, dama dong raja nabi duduk kondi kesani. Asadung di ida silatus na somarguna hatana lam gadda tahe gaorna dibuat ma aek mamuri tanganna dijolo ni na torop i huhut madok lias do aus sia mudar nion hamudo nasari disi dungi ninna sude na torop ima marsapata tuhami dohot yanak konami ma mudarna dungi sauk ma dipaluas barabas alai yang go Yesus dilisingi dungi di pasahat ma asa dipersilakon. Amin. Martang yang mahita Tuhan debata amanami na maringana di Banua Gijang namadok mauliatur behami tuho ali Tuhan diala asidot holong ni roham di lalahami di bagasan sadariot Tuhan. Tuhan madok mauliatur behami tuho Tuhan. Di batari parhodo habi ali Tuhan sian bagas nami bega nuk marsada-sada. Ima tutu Tuhan di namar saur hami doho dongan sahuria nami. Ima tutu Tuhan namajaha jalan apa ihut-ihut. Ari hama mate ni na bernit na tinaon ni Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Ola di tahun anakmu Tuhan Yesus Kristus ali Tuhan. Tijur-tijur, pastap-pastap, rehe-rehe. Holan humokop hami aka perdosa Tuhan. Hola do di leon ho anak mi Tuhan tu portibion. Durus mudarna di hao pinor silang Tuhan. Holan humokop hami perdosa asa songon halak Kristen hami tutu Tuhan. Jok do habi manadikon ho Tuhan. Jok do hami lupa di ho Tuhan. Di baheni Tuhan uduk dorohan nami di bagasan saborong inot Tuhan. Marsobar rohami tu adupan muna badiai. Usol soli hami dosa nami nagodangi Tuhan. Unang majujur Tuhan dosa nami saliling dingulu nami on hami Tuhan. Tuhan dinamar sugut marningok mahami tutu Tuhan di ari hama matemi asalian mari hami marsugut Tuhan. Hahipason Tuhan mangido dope hami tuho. Aka pangulan ni huriami Tuhan na dibagasan para sahitot Tuhan na dirawat di rumah sakit doh dijabu Tuhan pasu-pasu jala pargugoy aka ubak na pinangan do na pinake na sida Tuhan asa gabi hamamalum ni sahit siya pamatang na sida boy hami marsaur dibagas joromot Tuhan mamuji do pasangapon guarmu na badiyay Tuhan suang-songoni marwas ni huriam sa mulay na met satu na matua Tuhan ramoti hami sa luho na Tuhan, leon mahagugoon, leon hahipason ni pardaging odo parto diyo Tuhan, asa margugo hami ali Tuhan, marlas ni roha, mamuji do pasangapon guarmu na badiyay. Tuhan, nagodang nai do pesi pangidon nami tuho Tuhan, adorang sa pangido hami tutu Tuhan, radie sudie dibain ho di jolom. Tuhan, godang nai do pesi tangyakonon nami Tuhan, dibornginod tuho, asa ho matutu Tuhan, Tuho mahupasahat kami isudi na Tuhan. Dalo mata perdosa na kudang do hami Tuhan, jumulo siya sama dosa nami i, unang gabi ka pangabati, ka pasu-pasu na nang leonom mo dapat hami. Dalo matang yang pangiduan nami o Tuhan, marhiti Tuhan Yesus Kristus nang mati huwag kami. Sa isaw malungoni roham. Amen. Señor.
asini roham adihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhanta turpuk gabi renungan di hitam di Borginon ima na tersurat di Yohanes bido 10 ayat 20 rodi ayat 26 tabuk kabima bibilta tajahama marsikap soring sonoma hatana alai dang holan nasida hutang yakon doho do akka nanaing porsia dopediau tinoguni hata nasida asasada nasida saluhna songo aleama di bagasan au jala au di bagasan ho songoni mana nasida di bagasan ita asa persea portibio ho marsurua nunga hulehon tunasida hasangapon nanilehomi tuau asasada nasida songon hita nasada rohai au ma di bagasan nasida jala au di bagasan au asa sundeng dan asa daun nasida gabe di boto portibion ho marsurua jala holong rohami nasida songon holong ni roham dia haliyama naing ma dirohaku ia disiau disima dohot akan nanelehomi tuau asa di ida nasida hasangapon nadiau nanelehomi tuau ai holong doroham diau jumolo asa ojak portibion ale amang nabonar soli tanda portibion peho ambuau tanda doho jala di boto kau ho domo surua nunga hupabotohon tunasida guarmi jala hupabotohonokku dope asa di bagasan nasida holong ni rohami diau jala asa au di bagasan nasida ola nido saha ni turpukta kadongan nani holongan itu hatang di Borginon ima Borgin naholom na marningot tita di perdalanan ni Tuhanta Yesus Kristus jala mersugut patu pautado tong parningotan di hamamate ni Yesus Tuhatai tumobus hita nabudari tongdo tepat tupa pertangyangan paingot-ingot perdalanan ni Yesus humokop hita akapar dosa di bagasan Borginon hatan itu hata ima nama naringoti bahwa Yesus hadir di dunia ini bukan hanya untuk orang Kristen tetapi untuk semua orang dan semua makhluk. Alanido didokot di bagasa turpuk taong hutangia kodo akka naneng porsea dia. Jadi bukan orang-orang yang sudah percaya na ditangnya kontuhata alai do akka na so porsea do ditangnya ko Yesus asa porsea tu debata di bagasan ibana marhiti-hiti turpuk taon di paingot do hita ana dilehod do pedi hita ngulu hosa hai paso dohot akka pasupasuna na marragami
di paingot mahita di bagasa tikon asa dohot hita mangulahon tangiang na dipasaha ni Tuhatta Yesus Kristus tuamai asa adong mertabba akka na porsea taulahum lamon rohani Tuhatai asa mertabba akka na porsiai asa dohot akka jolma na sotumanda ibano dobe porsia tutuhadi na mangihod di bagasan turpukta di paingok mahita muse ima haroro ni Tuhatta Yesus Kristus ima pasadahon hita dohot debata membuat kita menjadi bersatu dengan Allah na pinadao ni dosa alay pinasada ni anak na Tuhan Yesus Kristus dia blokon jala di sesa dosata asasada hita dohot debata jala di paingot do muse di bagasa turbuk taon asa anggiat boy hita sada dohot debata satu dengan Allah satu persekutuan bersatu di tengah-tengah kerajaannya. Bagaimana caranya? Yesus sendiri datang mempertaruhkan hasangaponna di bagasan trupukta di dokod disi nunga huleo be tujol mai hasangapon na pinasaha mi tuaw Jesus yando naso merdusa ale gabi dosa ibana gabi dipapidda hita tu naso merdusa di somma na didokna dilehon Tuhan Yesus hasangapon nai tu hita jolma asa marsangap pita gabi dosa ibana asa marsangap pita gabi mate ibana hinorhon ni dosata jadi marhiti-hiti turbuk taon sada na arga na pinatupan ni Tuhatta Yesus Kristus paluaho kita mempertaruhkan ima hasangaponna asa marsangap pita mempertaruhkan ima habadiauna asa badia hita jadi marhiti-hiti turbukta di paingot mahita akanong porsia di Tuhan Yesus nunga badiabe ibana jadi molo tadokon hita noaeng porsia doau di Tuhan Yesus di sido hita diparbadiai jala di sido songkop toddi ni debata di hita ima toddi parbadia jala di sima hita di bagasan ibana hita jala hita di bagasan ibana nang di bagasan hita jadi hulangi salinai hita di bagasan ibana jala ibana di bagasan hita alaba nunga di bagasan hita toddi ni debata jala marhite ima hita di bagasan ni debata harajaon ni debata jadi marhite hite turpuk taon diodol homma di pasada debata do hita marhiti anak na Tuhan Yesus dopak ibana dong edeta di pasada holong nai dogan kasih Kristus mempertaruhkan nyawanya mempertaruhkan hasangaponna holong ni rohanai pasadaho kita dopak debata argano hapi hita ditubus ditangyang nai dirokon ali amang naing ma dirohaku ya disiau disi madohot akka na nilehomi tuau isei hita akka na marhapur siaun tu ibana asa diida nasida hasangapon na diau hasangapon ni anakna ima Tuhan Yesus na nilehomi tuau ay holong doroham diau jumulo asa ojak portibion jadi marhite-hite trupuk taon di paingot mahita nunga di pasada Tuhan Yesus hita tu debata alani i taargahom ma panobusion ni Tuhatai dihita unang tau labe pangalakayon ima pangalakayon namar dosa
manang naso mangihuton ibana, manang naso di bagasan ibana. Jadi manang na ahapi taula sahat tu pertikianon taula mai di bagasan Tuhani. Di perdalanan di ngoluta dang adong be tikita naso di bagasan Tuhani, naso di bagasan tordinai, naso di bata di bagasan hita. Tapadaw ma muruk ni roha, tapadaw ma roha-roha na marsalisi, tapadaw ma akar roha na didam, akar roha na di bagasan hahulomon alay taparangihom ma habadiyaw ni debata. Amen. Martangiang mahita. Namar mulia doho, namar sangap doho, pinasangap ni amay. Ali Tuhan Yesus Kristus, mauliate ma di panobusiyong mo di hami. Nahulom hiado hami miyan, na mardosa hiado hami, na mangulahon harorango do hami, na mangulahon ima akauti-utian ni sibulis hiado hami. Alai gabe dosa doho tumubus hami, dilehokodo hasangapo miya samarsangap hami, asamian hami diho, jaloho miyan di hami, debata miyan di hami, diperbadiai ho hami, dang holani, dilehokodo to dim perbadia, asa mangulu hami, ima di hati uron, asa adong mangiring-iring kami, unang tersulandit si majojak nabi, asa adong na manugu-nugu hami, unang tertuk-tuk kami di dalan nabi, alay mardalan mahami, di dalan hatiuron, di dalan hasitongan nasian hoy. Tuhan Jehovah debata aman nami, namar mulia doho pasahaton anak mi tuhami, asa sadahami dopako. Tuhan Jehovah debata aman nami, dilehokodo pedihami imatiki, ala dilehokodo behami ima marhosa satu partikianon, imana merlampatan dilehokodi hami tiki hasahu parangihon hami parangin abadia di tonga-tonga ni huriam, di bagas nami, di pertangiangan nami, di ulaon nami, nang di aka punguan nami namaragami, ulaon habadiyaw mahu parangyaw kami disi. Molo dilehokorbe hami nuaing marhahi pason, ala ninamasa parsahiton nuaing ima parsahiton kopit 10 siya. Marmulia marsangak maho Tuhan, ala dipalua ho hami sian parsahitoni. Tuhan Jehovah debata amanami, argahonon nami mahahi pasodi, redutan nami may, dangulaw nami be ima na mabahay parsahiton tu pamatang nami, alay sejagahonon nami na may, satuk kami Tuhan, maparangion hatam dingulu nami. Alay mo luma sampai parsahiton di hami, plehom madihami apulapul, lehom madihami gugu, nang lehom madihami imang hahipason, satuk sa luhud na le Tuhan, boy hami mangula lomone roham. Asima roham Tuhan, naporsiya rohami, namarmulia doho, jala namarsanga doho, nunga disesaho dosa nabi. Alay tugu-tugu mahami, unang hudat dati hami be mardosa. Tuhan Jehovah debata amanami, mananginangi maho sian habang sami, di saluhut pangiduan nami, ganup marsada-sada di borginon.
jaloma tangyang namion. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan di roham. Amin. Mari demahita. Jongjong mahita. Ay dibunuh musuhku, emamatiani, umanane amagoa, patupao amorua. Tatangya koma peliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, odo aroroan ni salut sileho-lehon na dinggan, do nasaw libasa na moliutus, upasatami masanalawam itu hami pilihan nami tuho, sejalo may gabi uwa na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramotia sa parhasyang hami pilihanon, pati bulhon harajamu itong-atongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalamu tadahami godang ni sileo-leom itu hami, asalam girgir hami madok maulian tituho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangido di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banua gijang, say pinurbadia magwarmo, say Roma harajomu, si saut malomon roham di batungon son na di banua gijang, leo matuhami sa rohang uluan siapari, si sama dosa nami som panisa nami, idusa dirungan namar dosa tuhami, unang hami tugiyot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay ho na puna harajaon, do tagugon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, do tolong ni rohani debata amata, do persauran ni tod di probadiama, na mga ramoti, dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras madihita, ari marsugot, taingo ma, partikiata, jalaw nang adong hita na terlabat, asaboy itor ditutuk gerbang, demi kiamanata di masa merayahon saunari akan nama saateh. Asa itor tutuk gerbang, 5 menit sebelum ibadah, sa mahita tu bagas joroon. Acara tai, tapaula mamuse tuhala inang calon situa boru nababan ala pakyot tadope tahun nanengro mauliate ma.